3, 2, 1, tara pa mid. Atapak sa left. Left. SG. Yeah. Yeah. Left side na tayo, left side na. Wala yung mid. Apak din MP doon, MP. Gary, light speed muna lahat. Huwag kayo bida-bida, unahin nyo pa yung bida eh. Push. May tinamaan sa inyo. Sagad, ready. 1. Ang walang image yung mga tangang po. Ina nyo? Gago. Nagre-repats pa lang kayo? Mga bobo ba kayo? Knock MP right. 3, 2, 1, bita MH. Baba sa baba. Pati SG, tatlo na nandun niya. Right Yeah. lahat. Utangin ng IO yan oh. Yun na naman, ito na naman tayo sa court to court. Uy, sino yung Jeyox? Relight speed. Binantayan mo, oh. Push. Push. Sige ako par, may makakanakaw. Okay, madami tayo dyan, boy. Sagad. Sagad. Nakapikit ako boy ah. Ready. Sagad. 1. Yung Ay, Utang no. ina mo, Gago. Sed, nag-trade ka pang bobo ka. Reso. Tanga, Ay, oh, pre, hindi nyo naman patay tuloy natira. ako, bobo ang puta. Reso ka, pre! Ang ang putang inang to, bobo. Ayun na. Ah, Nocturnal. double points, ready 1. Pumikit kayo. Double points. Kapitin ng ano ah. Patay mo Left, daw left, red, left. gago. Pinasok. Ina ka. Sobra ka dun. Traveling. Okay, bita MH lahat. 3, 2, 1, tara pa mid. Tahimik. Pa-MH daw si Chino, pre, sa party ko. Ayun. Pwede niya na kompleto pre, nagkaroon na. Pa-M lang sabi niya. Okay, sagad. Ay, Sagad pa wait, L. MP lang. Yan. Left. Light speed. Okay, push. Ito na naman si court to court, ah. Kahit mag-trade ka dyan, tanga ka. Magsawa ka. Nag-home trade. Ano tayo? Nakaw, pre. Nakaw. Okay, bitaw. Wala. Okay, Sige ready. ako par. Sagad. 1. Sagad nyo sa dulo, pre. Cancel lahat, pre. Ready 1. Okay, paubos. Pareso ako, pre. Right. Pinoy. Yung Okay, call, paubos pre, ako yung na call. dito, pre. Mid, Valhalla. Okay, 3, Mid, balala. 2, 1, tara mid. Pumasok Damage na. shot. Mid. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gago yung Malboro Red oh. Okay, kaya mo yan, Marlboro Red. Right mid, ah. Right mid. Right Okay, mid. mid. Right mid, ready 1. Ay, tangina mo. Galing mo. Sige ako para sa sigils par. Press ito. Ayun, dikit nga yung label. Okay, macro ko. 3, 2, 1, tara pa right. Emish lahat, pre, ah. Pa right. Sige, dito na yung archer, gago ng una oh. Wala tayong abutan. Move. Yep. Nocturnal sa tapak sa right. Relight speed. Okay, sagad. Ready 1. Fuck. Ang ina mo, fuck that, nonahan tayo nun. Kala ko hindi titira yun. Kinancel ko na pala. Si Ayo pre, pansinin nyo pre, nakakapatay yan. Yung IO, ah. Kaninong party yung invade, oh, sa alin nyo? Yung invade, pre. Okay, macro ko. 3, 2, Left, Pinoy, ah. Left. 1. Bitaw MH. Tara. Left. Okay, pababa. Nakapasok lang, ah. Yeah, dire-diretso lang, boy. Nocturnal sa right. Pagod ah. Uy, putong ina Oh, mo. Ay, teleport. Teleport ah. Cheater ka boss ah. Bitaw MH. Nakaw na, boy. Tara. Ayun na, pumakyat ba ya?
Umakyat sa left. Sige. Ready. 1. Agad, sagad. Makro ko. Ready. 1. Tang ina mo. Nakatira doon. Yo, hindi makatira. Putang ina mo. Consulate. Agad, par! Uy, umangat kayo lahat, gago! Ba't tayo nyo umangat, pre? May reso ka ba, boy? Patay ako. Tang ina mo, ubus na Alang agad. nga, alanganin boy. Kita mare, wag na double dead ko dito. Pasok L. 7, 6, 5, 4, 3, Right ah. Ay, left. 2, Tas. 1. Okay. Emish nga, boy. Tang ina, pag namatay ako, patay kayo. Tara. Gills, sabay ka nga, Muna. boy. Ready. 1. Okay, na-cancel ko yan, boy. Ito, maluwag na to. Yung ayaw, nabiyay ko na pre ah. Ay, na pagpapasok ah, pansinin niya. Tapos tumatakbo. Ina na ito, ang bilis, oh. Bobo. Okay, makro. Nice. Okay, makro lang, compress lang. Sa natapak, boy. Right. 3, MB. 2, 1. Tara, baba. Diretso lang. Ayun, pumasok na. Okay, sagad. Sagad. Ready. 1. Naunahan ko yan, pre. Gago, wala sumunod. Fuck that. Ina mo, sasabay pa siya, no? Nakawan mo par. Idulo ah, meron pa. Ay, si Joey na lang tawag. Ano? Pre, Wala. biyahin nyo agad yan, pre. Kaya okay na, nabiyay ko na. Gago, boy pa din. Wala. Miss. Tirahan nyo gago, hindi nyo tinitira eh, kakabiyay lang eh. Okay, makro, Magalit. makro. Ay, sorry. Nakakagat na naman ang lechon ng aking tropa. Umingit eh. Bitaw Left ah, yan, left. Pinoy. Left. 3, 2, 1, tara. Baba. Left ah, left. Hello na pots, oh. Mid SG ah. Taldo. Light speed. Tara, sagad. Taas Diretso, ah. ulit ata. Taas ba? Wala. Andun pa ata sa ano? Wala, pre. Pamit tayo. Makro ko. Sino Dito ako? mo sila. Okay, bitaw. Emish lahat, pre. 3, 2, 1, tara, push mid. Mid SG. Papasok na. Kakapasok lang. 7, Angin mo, wala kami pa kung kakapasok Oh. lang. 4, Sorry. 3, 2, 1. Ready na yan, ha? Sagad nyo. Ready. 1. Putang na mo, miss. Ano yun? Wala. Okay, sagad, pre. Busin nyo sa loob. Compress lahat, pre. Okay, Left, bitaw, nakatapa kaya left. Left 3, ah, 2, left. 1, tara, left. Dikit dito. Magalit. Sagad. Sagad nyo. Sagad na to, ha? Ready. Sagad. Hanggang dulo, pre. Ready. 1. Tang ina mo, wala akong natutukan doon. Nakancel ako lahat. Ayo oh. Putang ilang ayo to. San? Gago si Joel. Ano, patay na. Bakit ng bobo na yun ah? Okay, bitaw image lahat. CD ako. Right. 3, 2, 1, tara baba. Tara, light speed, boy. 3, 2, 1, tara, push. Ako ka na, JC. Hindi ako boy, okay, nagbitaw kanina. Agad, ready. Wala, 1. Meron ako kasi di ko pa abot. Agad, hanggang dulo, pre, meron na.
Yung XXX to. Likod. Pinabot si Meron Bossina. pa. Nocturnals. Nocturnals, ready, 1. TDK Pikit, pre. pikit. Makro. Okay, dikit na lahat. Nakuha. Ay, may siya si Bossina pre. Thank you. Okay na. 3, 2, 1, bitaw MH. Tara, push. Pababa. Dito Saan, kami, boy. boy? Boy, Ha? dito kami. Left daw, tara, baba. Sa right. Joke lang. May right niya yung nocturnals. Nakadapak lang. Gilang. Ay, pumasok. Taka tayo tumatakbo ng pass break. Okay, sagad left, pre. Agad, clashing. Patay si Puchay dito. Ready, 1. Pwede siya kaya. Sagad, Oo. pre, sagad. Hindi pa yata hitable yun Gago. na. SG Putang ah. Hindi pa hitable yung SG pre ah, sa dulo. Okay. Lumabas. Right. Right na. Yung call na. Papuntang taas. Ayan, par, yung coin, ready, 1. Gago. Oh, nyo, pre. Hindi patay. Nakapatay pa yun. Right na kami. Okay. Bitaw MH lahat, pre. Preso nyo yung Walang mga UG patay. ah. 3, 2, 1, tara, baba. Tumakbo na kami. Okay. Wakbo na kayo ya. Saan kayo papunta ya? Papunta kami taas. Sila Peong. Wala. Gumagapang kami. Papataas na kami. Pataas na kami. Copy. Scouter. Copy. Ito na kami. Clashing na kami. Ito na, boy, ha. Copy, ah. Ready. Ay, One. gago. Inabot sa epel-epel lang na ako par. Putang ina mo. Wait, Gago hagdan, sila. Hagdan pre, hagdan ah. Napatay kita, Will. Gago. Bobo Nakaliban, naman. boy. Gago. Nakaliban. Okay lang. Okay, panggang portal nga. Yung mga namatay, pre, pasok portal. Pasok portal, mga namatay. SG par. 1, Wait lang. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ready, 1. Pwede na yan, ha? Papasok kami, right. Pumasok na kami. Gago, na-cancel rin ako Bossina. Reso ka Flashing. dito. Ready, Flashing 1. bell ah, baka matamaan ka. Ang ina ko matatamaan na no, ikaw. Lumabas. Okay, paubos lang, paubos. Tang Kita ina ka mo, lang, walang nasa net. patutukan. Sim Kyle, pansinin nyo. Well, Gayi. Ayun na. Okay, compress na lahat. Left na kami lahat. Okay, 3, 2, 1. Bitaw, MH lahat, pre. 3, 2. Wala pa, 3, 2 Gago, pa lang. gago. Push. Nasa dulo kami ha. Okay. Flashing kami. Clashing na kayo. flashing kami. Gago, nocturnals ako eh. Turas ka ba? Oh, nasa nocturnals ako, gagi. Ay, 30 minutes Ano kakain naman ako. dito, ah. Matira mayaman to boy. Ano? Pangit sa pangit. Pangit sa pangit. Bili ka. Sagad. Flashing pa kami dito boy. Dulo-dulo ah. Okay, sagad. Dulon-dulo. Lalabas na kami. Ready. Sagad. 1. Ang bilis namin. Ang bilis. Lumabas kami. Okay, macro. Right na. Bitaw, MH sagad. Nag-RB. 3, 2, Kakapasok 1. lang. Tara, right na. Paribiyay ako, ah. Okay, baba Tumatakbo na. na. Papuntang taas ah. Okay. Inabot mo, JC? Yung iba gumagapang. Gabot po. Ang Okay na, may inay BA na ako, boy. Bibilis tumakbo ng mga kawatan eh, oh. Light speed. Clashing kami nila Waps. Okay. CD ano? Ito, right side, 1. Pa-portal. Pa-portal, Sa taas, pre. Bert, nasa MP. taas ah. Hindi, MP muna. Pa-portal muna. Pa-portal. Ready, 1. Malilikuran tayo ng mga bobo, eh. Sayang, wala sumay pa. Tang ina mo. Ano ba yun? Pag nasa harapan kayo, pre, auto-tornado nyo naman. Putang ina nyo. Ano yung kalaplapan nyo? Hindi nyo man lang tinitira? Okay, bitaw MH. Okay, tara, push. Sa taas. Kakapasok lang namin sa left ha. Meron sa taas. Meron sa pa dito, right. nandito pa yung nocturnals pre ah. Okay, macro ko. Macro. 3, 2, 1, tara, push. Ready, 1. Ina mo, sasabay ka pa sa akin, bobo ka. CD res Left, ako, ah. preso si Jels par. Left ha. Sige, push na hanggang pamid to, ah.
Ay, tawid na, tawid. Dito, taas lang. Wala, Jill, CD akin. Ge, compress. Compress muna dito, pre. Namatay ba si Jills? Flashing. Saan Ge, pumasok, bitaw Jill? ka MH. Ako na, pre. Tara, push sa left. Kasi sinundan ka na pala. Sunduin mo si Jills, boy. Nag-miss pa yung BA ko. Pukang ina ng BA to. Flashing Game pa push. din. Paubos na kami ah. Ready. Sagad, 1. Tang ina mo yung gilid. Ge, sagad, boy. BA mo nga, Jill. Pasok na Ay, din BA kami. mo nga, ano, JC. Take. Ready, 1. Ge, compress na. Pumasok na din kami sa right ah. Ge, compress agad lahat, pre. Bitaw MH na lahat. Bitaw na MH lahat. 3, 2, 1. Tara pa right. Mabilisan lang tayo gumalaw, boy, kasi Sa taas ah. mauubusan tayo ng kalaban, eh. Sa taas kami. Ge. Lumabas sila Puchay. Light speed. Wala dito sa dulo boy ah. Sabay taas nyo lang. Ge. Taas. Dito, macro. Left Wala side, sa ah. left. Left Nasa side, mid ata. Nasa mid. Dito, Bert. Dito, Bert. Dito. Tara, dito. Macro. Wala din dito. Sige, sagad. Ano Ready, yan? 1. Nakapasok lang ng right. Tang ina mo, nag-miss ako doon. 42 na dito na. Pili na. Nag-miss ako, pre. Bobo. Right kami ah. Okay, tara, direction na. Recto na pa. Sige. 3, 2, 1. Bitaw MH par. Parait na. Putang ina. Pedestre yan. Ko. Wala na. Sagad. Ready, 1. Mr. J, ah. Hindi ko pa napatay yun. Nakombo ko na yun, ah. Gago, hindi. Ay, namatay pala. Wala ko. Compress na, pre. Pa-wait si Jills, pre. Left kami left. Okay na. 3, 2, 1. Tara, bitaw MH par. Left. Nakapasok lang namin ah. Pasok na din sila Waps. Oo. Ba't nagagalit ka, Lips? Oo lang sasabihin mo, eh. Flashing. Sino hindi nang image? Live, siya live. Ayun So, siya. live. High speed. Macro. 3, 2, 1. Push. Tang ina ng Kira. Nag-revive. Bobo. Okay, push. Sagad. 1. May Valhalla po ah. Papunta sa atin Valhalla ba ya? Okay, harap likod. 3, 2, 1. Push. Miss ako. Ready. Puta ka mo nag-miss. Nice Ina mo, report. nagkakamali ako. Ganda ng pagkaka-issue mo, Libs. Okay, compress. CD ako, ah. 3, 2, 1. Bitaw MH. Tumapa kami Pamid sa tayo. 3, 2, 1. Pamid. mid kami. Mid. Kakapasok lang yan na 6 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Relight speed Paray. muna. Tara, push. Pa-right daw. Ito na, Ay sa mid. na, Ready. mapuputol nyo. 1. Sagad. Angatin nyo, par. Kakancelin ko to, ha. Angat agad. Walang MH yan yung umangat, Okay, pre. par. Cancel na to lahat. Gago, angat to. Asan kayo? Ito na kami. Hindi, cancel pa yan. Wala, nasa portal Okay, yan. baba. Portal mid daw. Itabal na yan. Wala ka. Okay, ready. Siyempre. Sagad. Walang 1. MH. Ayun, liver. MH mo yan. Ay, gago. Sorry, Gis. Madami. Madami left. Madami sa left ah. Yung si Trek ko, yan, nasa tabi niya. Okay. Okay, compress. Pasok mid lahat ng namatay, boy. Sunwell. Left. Papuntang taas. 2, 1. Tara, push. Nasa Macro ko. corner rin dito. Okay, taas. Ito na, makakasalubong nyo na. Okay, ready. 1. Nakaiwa ko, Jills. Wala akong 1, ha. Nakaiwa ko para, ready. Push. 1. Fuck that. Ang ina mo, naunahan si 7-star, bobo. Nakaiwan ka gago. Push! Putang ina mo, 7-star. Hindi ako nakatira kanina eh. Si Boss Chino, par.
Kaya nga Putang hindi ako ina nyo, nag-push eh, wala ubusin akong ko one kayo. eh. Oo, kalma, kalma. Hinabol nyo naman. Okay, sagad, sagad, sagad. Sagad nyo na hanggang portal, pre. Dito na kami sa right. Nagpa-popsa kami ah. To paro, ready hanggang portal, pre. Ready, 1. Yung naka-bay na yun si Ayo, pre. Pansinin yung Ayo, ah. Okay, ready, 1. Patay kayo, patay kayo. Patay. Flashing right. Pasok Okay, kayo. macro ko lang. Macro ko na, macro na. Sa boss Chino, pre. Putay gago, Naka... nagpapanggap na tulog oh. Tangina may nag-DC sa FS ko. Okay, Putang macro. ina 3, talaga. 2, 1, bitay MH lahat, pre. Libs. Tara, pamid nga muna tayo. Nagwiwi lang. Lang na, wala sa boss Chino, par. Kaya na siguro maganap ng wala. Flashing right, bird. Okay. Check sa mid, wala. Macro. Okay, pre MH tayo dito, macro ko. Dito Tingin nga. macro, boy. Okay, bitay MH. Relight speed na din. 3, 2, Ayun. 1, tara, push. Bibit. What the fuck, wala. Okay, Bert. Pa-right kami, boy. Tumatakbo na kami, pedestrian na kami. Bumalik kami portal. Okay, sagad. Ready. 1. Ready na mag-portal yung mga yan, no? Bang, ang bibilis, no? Tang, ano Gago, nag-bay? wala ka ng lunas. Kawawa. Bini-A si Ayo ako, bini-A. Ang lakas ng tama, Dito ah. ako. Saan ka, ano? Wait lang, Dito ah. kami, dito kami. At unti-unti na pong nalalaglag. Dito sa harap, boy. SG nag-media. Okay, macro. Bitay MH lahat, pre. 3, 2, 1, tara, pamid. Jesus Christ. Per, yung gitna, per, ha? Uy, Malboro Red. Malboro Red, ikaw na naman. Clear, clear, clear. Mamaya, mas palisihan tayo. Nandiyan ka na, ha? Ready, sagad. Okay. 1. Ako na sisihin nyo. Ako na si Simi. Okay, na-cancel ko lahat yan. Takbo, portal. Umag. Patay nyo nga yung runs, par. Titira ko ng runs. Oo pala. Saan kayo? Sa mid kami, par. Sa mid, Mid, sa mid. mid. Macro. Compress lahat, pre. Muna. Wait lang, wala kayo si Jills. Ang Ayun galing na, nga sa nasa may taas, taas ha? left. Macro, macro ko. Ready. Ano, Salpo, bumaba na. 1. Okay, na-cancel lahat yan, boy, oh. Ikaw. Nabi ko lang yung Ayo. Mr. Kabilang ano, taas. Mr. J, ha? Tapos, yung 8. Ay, 9. Taas right, nocturnal siya. Kabilang taas. Ina mo, Naka. oh. Putang ina mo. Okay, pinat- pamid. Pamid. Yung pamid. ayo, nakahiga Yung sa ayo, mid, yung ayo, ha? Sa mid, ha? Meron pa sa taas, Bort, ah. Okay, sige lang. Okay, tara, macro ko na. Tingin. 3, 2, bitay MH nga muna, boy. MH. MH. Asa na? Push. Wala MH. Kabila, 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 kabila. Umagapang yung mga tanga. Walang mga MH ang puto. Okay, sagarin ko na to, ha? Ready. Okay, ready. 1. Entrance left. Miss ako, pre. Entrance left. Entrance daw left. Anong entrance left? Dito. Entrance left. Left. Fuck that nigga. Ah, putang ina na. Nalito ako dun, ah. Okay, sagad. Sagad nyo pa, ready 1. Sige, Yung ayaw, hanap ah. mo kayo. Sige, Ayo. ka pa. Putang ina mo. Pero kaya mo nga saan ang password ng Zephyr? Papamedal ako. Macro. Well, nag-change pa sa ata. Well, Bilisan mo! MH lahat. Ang ina mo ah. Ano ka? Pamid. Ayup ka. Sumasagot pa, eh. boss. Hindi ko alam, boss. Ano yung password ng Zephyr, ano, Bert? Yung Mid, sa- mid, mid. nag-change Balala. pa siya, ya? Lang. Yung luma yung alam ko. 5, 4, Tanda. 3, Ano 2, pas mo? 1. Ready 1. Na. Tang ina mo, ba't wala akong matira? Oh, tangina mo si Errol, binahipas. Patay ako tornado nga hype na yun. Lambot ko naman, bar. MP right.
Okay, 3, 2, 1. Bitaw MH. Paribiyay ako, boy. Pabi ako, sitaw. Di pala ako Wait, nagpa-prox tara. kanina. Oo. PSU 4. Dami Ready. naman. 1. No, Wala, Uy! dami. Ang ina mo, Putang ina mo. nakuliban ako sa... Nakuliban din ako. Ah, fuck! Gagi ka. Laban nyo, pre! Uy, par, laban nyo. Ready, 1. Yun, chill, oh. May nocturnals pa, nocturnals pa, Nocturnals, ha? nocturnals ha. Sagad, sagad. Ready, 1. Na-cancel ko lahat yung gago. Ready, 1. Uy, gago. Ano, Galing, diretso. putang. Grabe ka na, Ojnab. Kita ko yun. Grabe ka, Wala pang BA yun. Okay, compress na. Putang ina mo, Will. Pakaltok na ako, eh. Buti na lang pass mind ako. Paportal kayo sa right side, boy. Ano naman, labo pa 1v1 bobo ah. Gago si Jeyos. Right side, right side, right side, boy. Gago, Will, 7, baka makaltukan six, kita. Di ako MH, makapagpigil minsan eh. 4, 3. Uy, sino yun? 2, Taki na tumutusok ka. 1. Uy, MH, boy! Wala, no? Apa Big MX ha? Will. Tara, macro. 3, 2, 1, tara, pamid. MH, pati ko? MH. Par, ba't palagi ka salungat sa amin, Malboro Red? Lahat sa Discord dyan, boy. Tuluyan na nga pong nalaglag ang Uy, ating kalahok. ano yun? Yun. Putang Putang ina mo, ina mo, Joel. Will. Sagad, sagad. Clear par. GPL. LL, MP. L. MP daw, L. Tara, sagad. Naka ba? Asin ba yun? Nakaw daw, pre. Gago, Light minto. speed na kayo, ha? Ito Ayan pa, pa. ready, 1. Gago, wala akong napatay. What the fuck? Dot! To Jills. Macro. Sa taas, ha, meron pa yata. Ano Check ito? ko nga. Taas nga, boy. Okay, balik na portal. To, Bert, puna ka, Bert. Tuloy, Bert. Puna ka. Ready, Patay, 1. patay mo to, patay mo to. Ito, Ang gago, ina mo, minto Bea. ka. Sayang ka. Sa akin yan, boy. Si Jeyos, oh. Macro. Putang ina nito. Tumusundot. Tusok ko. Ano, namamit ka, boss, ha? Bakla ka ba, boss? 3, 2, 1, tara, baba. MH lahat, pre. Pael. Ang ina, gusto mo ata masubo ni Bella. MH ako, boy. Di ba tinamaan? Oy, Wala likod rin daw. kaming MH. Oy, anong likod daw? Portal, likod natin yan. Balik tayo, balik. Okay, dito lang. Likod daw, balik. Alam, Ito, nag-aarap. Taas, angat. taas, ah. Ready, Taas. 1. Gago, miss na naman. Gago, Miss ako. nagkahiwa-hiwalay. Ay, gago. Wait lang, MP wait lang, pa ha. yan. Portal Ready. MP. Sige, ready, 1. Pushing na. Ang ina mo, nakliban na naman ako. Pushing na, pushing. Likod nyo pa. 8, 7, 6, Ay, 5, 4. Ito na, BA, boss. Magkakapatay sa 3, 2. Dito ka, Sed. Macro ko. Ready. 1. Nice one. Okay. Galing nyo talaga, bes. Sige, akin Sige, pa dito ng ha. tag yan. Papush dito. Sige, Sed. Ready, 1. Kago, namatay ako, pre. Cancel. Sige, revive. Sige, revive. Pasok ulit doon. Pwede natin sila iwat. Pasok ulit. 5, 4, 3, 2. Okay, compress lahat, pre. Bitaw MH lahat, boy. Tara, push. Sagad, ah. Tapos dyan, par. Ako na. 1. Huwag ka na sumuno, poking ina mo. Pag seryoso na ako, huwag ka na sumabay. Tumakbo ka na lang, putang ina mo! Galit ko. Seryoso na pala. SG right. Right? Tara, macro ko, pamid. Sabi, huwag sasabay pag seryoso na ako, eh. Pa-rebit. Ay, meron. 3, 2, 1, tara, right. Push lang, pre. Sagad na to, pre, ah. Pre, light speed muna. Gago, naubos na nila, Waps. Bilisan nyo. Tara, push.
Ready, sagad. Sagad na to, sagad. Dulo, wala. Oo. Putang ina mo. Patay na Tumal kaya to siya. mga archer. Nocturnal pushing. Saan? Likod, Ayun, ready. Saan? 1. Taga. Sagad. Gago, parang double points. Yamato. Okay, macro. Macro. May tutusok na naman dito, tingnan mo. Kunyari pa yung tatakbo-takbo eh. 3, 2, 1, pababa tayo, baba. Uy, oh. Mid. Sa mid barrel light speed nga, boy. Check muna tayo dito. Walang nagnakaw ah. Thank you, Jason. Pamid na. Press mo, Will. Pag may Putang tinamaan dito, damay kayo ha. Wala ako sa unahan, boy, ah. Light speed. 3, 2, 1, tara, push. Push, sagad. Sagad, ready. Sali mo, One. Edge. Hindi ka nagpapats Matay push ako eh. dun. Ang sali Gago, mo, Edge. ba't mo miss yan? Left SG. Left SG. Game macro. 3, 2, 1, bitaw image lahat, boy. Tara, push pa left. Sino di ka daw nagpapats? JC pa Diba? okay. Ito na, par. Ready. 1. Tang ina mo, naunahan ako, pre. Ang bobo ko naman doon. Tangina nito eh, batay po. Ang puta. Bakit napapatayan? Ay, si Joel. Nasaan yung iba? Boy. Saan nakatapak Right, yung MP? Right. Balik, pasok na. balik. Pa-right. Push. Tang ina, unahan ko na nga lagi. Sige, right. Ilan mo, Okay, sunod na naliligaw sa akin dito yung mga gusto na rampage sa likod ko. SG mid. Papasok lang. SG mid. Mid muna. Macro. 3, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, push. Ready, sagad. 1. Tang ina nyo, sabing seryoso na ako eh. Huwag na kayong lumapit sa akin eh. Pasok sa Gago, loob, di par. mo ako mapapatay. Ready, 1. Ina nyo, di nyo ako mapapatay. Naka-live ako. Bida ako ngayon. Lah, naglock yung aking kamay. Ano to, Will? Okay, compress. Compress na lahat, pre. Ano mo, pero pinagtatawanan mo ako pag namamatay ako ah. 3, 2, 1, bitaw MH. Ayan, Ito ayan, kanan, alo. Ready, 1. damage mga per. Partida, naglalakad pa. Tang Pero ina. sumunod nuggets oh. Ako na lang. Reso Buwan mo. eh. Hindi pa rin nagpapats sa Ako buwan. rin ko na sa'yo. Gago, reso mo na to. 7. Reso 7, ito. 6, 5, 4, 3, 2, Oh, 1. naglalakad. Ready, 1. Iniwan niyo yung party natin. Cancel lang, ready. 1. Uy, Putang ina mo, wala nang ma-right click, boy. Left Macro. MP left. 3, 2, 1, bitaw MH. Tara, left. Nakatapak pa lang. Lumipat ang right. Lumipat. Oo. Hindi, andyan yan. Yung MP. Go, Ito na, go, par, go. ready. 1. Lumabas nga eh. Okay, naunahan ko yan, pre. Cancel lahat. Tang Uy, ina mo, may mistake. second wave pa. Okay, ubusin nyo, pre. Laban, gago. Ready, 1. Preso nga, boy. Patay ka ba eh. Preso kiss. Nice one. 7, 6, 5, Sed. 4. Dikit sa akin. 3, 2. Ito, oh. Ay lang, magbubus ka lang. One, Pag ready, nag-ender, Gago. Tira, Sed. Sino pwede dito sumunod sa akin? Macro, tara, Jils. Ready. 1. Sagad. Sagad lang, pre. Laban lang, pre, ha. Ready, 1. Sagad, ha. Pag-divide mo din yung wet, Putang pre. ina mo. Yung wet nga, pre. One hit ako nun. 1-8. May reso.
Ito na, 1. Up. Sige, revive. Eh, pa, Laban nyo, Next pre. one Laban na. nyo. Macro, Pasok macro. lang, pasok lang, lep, ah. Macro ko. 3, 2, 1, tara push. Putang ina mo, per. Ready? 1. Bisam. Tayo mo. Pasok mid. Ito. Wait lang, boss, ha? Pasok ako mid, boss. Tara, balik. Hmm. Ito na, boss. Laging dami dito. Mid, Eh, mid, MP. Gumbas ako. Saan tayo, Compress per? tayo. Mid, tara mid. Compress. MH lahat para, tara, pa mid. Per, ha? Push. To, ready, 1. Para sa inyo, Bert. Ang ina, ang Magaling kulit yung mo. Sabing wag na nga sumabay pag seryoso ako. Grass, ha? Sagad. Lah. Choose Yoshi! Ah, binigay ko yung bowa. Macro. Yung bawa daw, pre. San, ano? Sa labas pa ya. Ge, compress lang. MH lahat, ah. Left. MH na, boy. Left. 3, 2, 1, tara, push left. Dikit, dikit. Fuck you. Yan. Very good. Diyan per. Mang EW ka naman. Ay, 1 SP ka nga pala. Ready? Hey, 1. sakit mo Hmm, magsalita, tangina nyo. boss. Hindi pwede yun. Maunahan niyo ako. Ano kayo? Ayun pa, isa boy. Ano yung nangiyaw sa akin? Baka lang, Ano Ember. pa sila Errol pa? Oo, tayo nag-aawat. Ge, macro ko na lahat. Yan pala. Dikit nga dito, Well. Right, Pares ako SG. kay Kiss. Pasok ka left. Wait lang, ah. Yung isang EPS namin, wala. Try ko, taka na. Muntik na makancel Evich dun, Will. Ito, pumasok Nocturnal sa left. 7. 6. Dito lang. 5. Huwag niyo silipin. 4. 3. 2. 1. Push. Ready. Tang ina, nawala tuloy. Tara, 3, 2, 1. Tara, pa mid. Damage lahat pa mid. Wait lang, per. Papasok ko lang yung dami mo. Right, Bert. Ge. Pumasok na. Balala tsaka MP. Sagad. Sagad na dun. Relight speed tayo dito, boy. Tara, per. JC. Haba. Eh, di kaya tayo namin. Sagad. May dami dito sa baba. Paribeya ko, Nel. Ayun, JC. Pabigyan Nice one. ako. Wala pa, boy, ah. Kinancel. Reso ko to, Well. Ano dito? Agos. Mr. Rabbit na Reso naman. yung muna po. Well. Yaman na. Huwag ka na Ge, mag-JC. sagad. Ready. 1. Tang inang miss yan, bobo. Saan mula ka sa top? Nalaglag na. Ge, macro. Ina mo, Aidan. I-delete kita. Ang ina. Ge, macro. Bitay MH. 3. 2. 1. Pamid. Left, left, Bert, left. Ay, baba, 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 baba. May dami. Dami. Lala. Ge, Pero left sana. muna tayo. Tara, left Dito tayo. Tumakbo Big na, balala. Bert. Papuntang grass, papuntang taas. Ge, sige. Relight speed dito. Flashing. Ge, sagad. Nubos nila, gago boy. Nubos ang Archer Party. Nubusan ng Archer Party, boy. Wala na. Ge, pataas nga. Taas, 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 pre. Marami pa. Ready, 1. Pang napatay pa ako ng bobo na yan. Gago, naglalagper. Taas lang. Preso nyo yung mga patay muna. CD ako, pre. Panakaw kay Boss Chino. Oh, patay. Si Puchoy, pinatay ni Ayo. Ew, ew. Tara, baba. Ready, 1. Sa akin ka, tanga. Ge, macro. Nasa left? Dito kami sa left, ah. Lumipat, lumipat. 3, 2, 1, tara. Mid? Pamid, pamid, pamid. Gandot eh. Sige, bully natin itong Ember. Pabalala, ah. Ready, 1. Go Patay. mid. Hindi ka sumipaw, Wad. Tumili ang puta. Eh, may ano pa, MP pa. Pareso ako, pre. Sayang yun, Wad. Hindi ka sumipaw. O, slow hands ka lang. 5. Wad, dikit. Dikit, Wad. Ready, 1. Kicks, rebit mo nga si Di ano. ba? Epel. What the Rebit mo fuck, si bro? Epel, Kicks. Sakal pa. Oh, wait, patay ako. Asa, gago, kinancel ko yan.
Remix. Liligtas kita, boy. Laban nyo Dapat dyan, boy. wala. Laban nyo, laban nyo. Patay tayo dyan. Hindi, Pops. Pasok lang, boy. Gago, sa mid ka pumasok, boss Chino. Macro. Takin na ni Sent, dami yung pinapatay eh. Sino? Okay, may MH. Ayaw, buhay pa rin ha. Dito sa left ha, madami ha. Oh, that miss ka. Ayun na, MP boy. Ito pa, ready one. Si Ayo, boy pa. Bumabang kayo, Mabinin. pre. Ay, lagyan ng mamatay ah. Ay. Sa L, boss Chino, wag ka sa mid. 7, 6. Yung wet ha, 5, 4, Okay, nakancel ako, Win. 3, Paano na? 2. Ayaw mo, nireso ko nga si Kuya Wakan. Bobo Yung yan. ayaw, pre, oh. Oh, ba't sa mid ka na naman pumasok, boss Chino? Sino, ba't sa mid ka daw pumapasok? Wait kung wari ka na ako, boy. Okay, macro. Bitaw Ako MH muna. lahat, boy. 3, 2, 1. Tara, pamid nga. Mid! Flashing! Sagad. Diretso. Macro ko lang. Okay, bitaw MH nga, boy. Hindi ako. 3, Pero 2, naman ka, Per. 1. Tara, push. Par. Left, ya, left. Left daw. Balik left. Putang ina ito yung Joel, oh. Wag, wag, wag. Boss, kawawa. Dito sa right, Lagi boy. na ako late eh. Sige. Kaya patayin pa ako. Right. Okay, sagad tayo ito, SG. Ready? 1. Sagad, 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 sagad. Okay, Ang na-cancel ilaw ko pa mo. yan, pre. Monster, ha? Clear. Okay, laban lang, laban lang, laban lang, laban lang. Reso nyo yung KO. Nakakatawa yung pair. Ano na? Reso nyo yung KO sa kailangan ng reso. Okay, yeah. Gusto din eh, Yaj. Tang ina upal. Right kami, Bert. Yung Okay, arrow 3, lang, gago, Amadeus. 2, Nakapitas pa, oh. Gogo, tatlo pa napitas. Ano yan, mga hindi nagpapats yan, boy? Per, tara per, dito per. Sa Hindi taas, dalawang Bert. ha? makasi yun. Taas sa Sabi right. ako. 3, 2, 1, tara, baba. Yeah. Gago, huwag Bakit yung na- pag-war, pre. Huwag nyo tipirin yung Pamid na, pats Bert, nyo. Bert, pamid na. Balik nga. Pamid na, pamid na. Pamid. Empty. Knock ya, 1. Pangatil Likod tayo, na. per. Likod ba? Likod, likod, likod daw, likod daw. Knock. Ready? 1. Flashing mid. Ina mo, nang-cancel ako. Wala ako. Per, sa mga per. Teka na, may color dito eh. Putang ina mo napindot kay mo. Ba't ka lang umas- Ang inakagi motion technique, ah. Ano mo? Ina mo. Palit na kami, Bert. Left Yeah. na kami. Grass. Okay, macro ko. Bitay MH, par. Salubong, 3, 2, 1. Tara, salubong. Dito, macro. Macro. Ready? Padulo na. 1. Sasab... Ah! Gago, naunahan ko yun, ah. Tama, kaya wala. Tayo na magtataguyod nito. Ay, 1. nako. Up. Reso ko ta, Bert. Putang ina, ba't niyo mamatay? Okay, laban, pre. Lightning strike ako. Yung ayaw, buhay pa yan ha. Kokombo na. Korta, Pumasok may nocturnal, torso. sabi pumasok nocturnal. Macro ko, sino boy, pre? Ready? Ready, 1. 4, 3, Paano na, Per? Wala ako, patay ako. Ay, nako. Ay, tong Nakapasok, mid. Buhay Laban ako, nyo, pre. gabi. Sa left, sa left. Par, punta kay left. Tip ako, ha? Ano mo nawanit ako doon? Yung call in. 7, 6, 5, 4, 3. Baby, baby. Sa MH nga, boy. 1. Yung ayaw, pre, oh. Piyain nyo to, pre. Okay, boy. Sa left. Ito, ready, 1. Tali. Macro ko nga, pre. 3, 2, 1. Tara nga. Dikit nga sa akin Yung isa, call pre. niya, Boy, pasali, boy. may MP sa gitna ya. Ito, baka makapatay pa to. MP daw, potang ina nyo, pre, nakap. Potang inang yan. Yan, pre, ba't di nyo nakikita yan, mga bulag kayo? Dito, Gino.
Tang ina kasi niya. Recon na recon. Cheat kasi ng cheat ang puta. Si DMH ko pre, pa-MH si Boss Chino. Gabi tayo MH. Da. Pre, yung mga nagmamakro gago, tingnan nyo Mid, naman, mid. tutukan nyo. Mid, flashing. Tara, push na mid. Tang pinapatay kayo ng mga tanga, ibig sabihin mas tanga kayo? Nakaw, MH. Nakapatay Namatay na. na naman kayo sa likod, pre. Ano ba yan? Ready, sagad, 1. Lijo ah. Sir, ticket, damage ako. Ay, wala yung SG ah. Bitaw MH nga, boy. Nasaan, boy? Wala pa, nasa labas pa. Balala, nag-monster, monster. Ito pa, Balala, ready, 1. Master, Master, Ah, balala. monster daw. Ah, wala eh. Monster, balala. Ready. 1. Sagad. Ina mo tinabakan ako. Nasa mga per. 60, 70 to ya, monster. Sagad nyo. Sige, abulin nyo lahat ng nagmamonster. Sino may sabi sa inyo Uy, mag-monster kayo? Putang ina nyo. Pamid tayo, boy. Pamid. Tingin mga pamid. Ito, bili. Okay, 3, 2, 1, bitaw MH. Bert. Tarangat mid. Oy, Right. right. Sige. Ah. Angat. Sabi ko sa'yo, Ano, kaya both sabi side, mo. meron na makapal left, pas makapal left. Left. Tara, left. Ano? Right speed, boy. Sige, sagad nyo na. Ayan. Ay, nangyayad siya. Umakyat ah. Sige, Okay, sige, ito okay. muna. Nasa baba. Nasa baba muna. Ready, 1. Layo. Miss na naman. Dulo ah, hanggang Putang dulo yan. ina. Nakita mo lang hanggang dulo pre ah. Sagad ah. Hanggang dulo yan, boy. Okay, macro ko na. Tingin agad harap, pre. Remish tayo. Bitaw MH. 3, 2, 1. Tara, angat. Macro ko ha. Macro. MP Sige. na sa baba ya. Diretso lang. Sa baba. Okay, diretso Ah. na dito. Diretso na. Baba Wala ng ano siyang ba? Dito sa may pa-monster. Ito. Ito na, macro. Sige. Right, makapal. Ready. Andiyan sila sa may slide ya. Sagad. 1. Putang ina, miss. Right, makapal ah. Ano yun, pre? Ang inang IO yan. Saan sa'yo, Gago. Nasipa ako na yun ah. Miss ako. Gago, ako na lang pala nandun. Laban nyo, pre. Gago, naubos pa Yun, tayo. naubos ko pa. Putang inang yan. Ready, 1. Sige, boy, yan, boy. Gagawa ditong mga to. Yung ayo ha, pabiyaya ko nitong ayo, boy. Ganyan ba yun? Bobo. Bobo ka pa eh. Kita mo yung per? Waka sink. Left, MP left. Bitaw yung miss niya, boy. 3, 2, 1, tara left. PSU daw pre. Monster, Nocturnals. Okay, baba Corners, tayo. monster. Baba. Baba kay Per. Sige lang, busy. Ay, sir, ang ina mo. Mamaya na, Will, mamaya. Ang ano mo? Sige. Ano mo, ikiko yung luna mo. Ready, 1. Hindi ako makapokus sa'yo. Kasi, hinto Okay, altab macro. lang, bobo. Ano, nasa gilid yung laptop eh. 70 pa rin, 70. Palitin mo na lang yung ano, laptop mo. Hindi, Bobo ni Per. digit na Laro laptop yung meron ko. pala. MP ha, ready. Push, 1. Ay, tang ina mo. Pwede nyo retake yan, Bert ha. Okay, Tawag macro mo ko lang. lang. Rest lang. Wag kayo mag-ano, revive ha. Rest 1 lang. Patayin nyo lahat ng MP, pre. Ang puta. Putang na mo, Joel. Baka mapatay kita. Macro. Image ba, party? Wag mo kasing saluin lahat ng Lagi, pre. nag-trigger. Damage. Sige, Dev, patay. Bert, Oy, madami.
Saan? Kaya pababa boy. Ano, Left, ano, Ready, ano, 1. Diyan, sa pagtaas niyan. Sagad, Sobrang dami sagad, niyan. sagad. Ready, 1. Dulo. Ano ba to? Miser ba yung bobo na yan? Dulo, Bert, ah. Sige, sagad nyo. Lagi ako nagmi-miss. Puta, anong meron? Huwag niyo iba pa si Wet pre ah. Sige, ako bahala. Sige, ako bahala Tangina mo. dyan. Per, super. Akal. Sige, Tangina. Bobo. makro. MH boy. Bitay MH. Ay, ito na, ito na. 3, 2, 1, tara baba, boy. Clear mo ba? Sige, baba. MP mid. Right. Ay, nakatapak pa lang to. Sige, Konti lang sa right, ah. Pwede kayo Lumilip. mag-mid. tara, makro. Pumasok ng left, bumalik ng left. Balik, tara, push. Sabi ko na to si Ayo. Sabay kami nag-MH si JC pre, wala kami pang nakawa. Moving Sige, sila. pre. Oh, si March pala to, boy. Itong Ready, sa what? iyo. Tangina mo, magbayad ka ng account. Ina mo. Si March, eh, no? Sayi. Tanong mo, ang bayad yung account? Isa lang. Matay ka pa boss Chino. Sagad. Sige, makro ko. Bitay MH nga, boy. Alright, madami. Tara, baba. Baba na, pa right. 21 deaths na ako, ah. Yan, doon pa. Andun pa, Bert. Lahat yan, ah. Sasalpo ka na. Relight speed, boy. Sagad. Ba nakawa JC? JC. Ready, 1. Naunahan ko na yan. Putang ina mo. Hayop talaga yung second wave. Ay, Ay, gago. Sa likod SG pala. Gago. SG likod niya. MH, ay paano nga pa? Reso ako, boy? Wala. Wala, ubos tayo pre. Likod Pre, pa. Ready, 1. Tangina mo. Okay, Okay. paubos lang Okay, dyan. ay. Okay, pasok. 8, 7, 6, 5. Sa likod pa, portal ha. 4, 3. Portal Chino. 2, Nawawala 1. yung Ready. 1. Sipa, gago. Left, parabit lang. Sumipa, boy. MH ko puta. Gago di ako na. Yung ayaw, pre. Pabiyaya ko niyan. Gago, hindi ka Wala tumingin. akong ano. Sorry, Jed. Kakancelin ko sana, eh. Okay, laban nyo, pre. Yung ayaw nga, pre, pabantay. Yun yung ayaw. Bago naman na si Jules. Ay, portal ah. per Okay, pasilip seven. nung ano Ay, per monster. Nocturnals, Monster. Yan eh. Nawawala kanina pre. 3. Tara nga. MH, ay, labas kayo. Ilan percent yan? Teka lang. Matagal pa. Labas kayo, pre. Labas kayo. Labos. Pamid. Go, patay ko Sige, isa. pinapatay ko sila, boy. Okay, pamid. Okay, bitaw, MH, pre. Di Per, makita. nasa mga per. Bilis, per. Teka lang, Bitaw na. cooldown. Eh, gago na. Pasok Oo, mid. per. KS ko sana yun, eh. Pasok mid. Okay, Hindi bitaw, ako pre, MH. nakabitaw ako dun puta. Tangina naman yan, per. Ang pangit mo naman kabanding. Pero nagmamaster na nga. Tangina mo, magmamaster. Ilang percent na yun ni-report mo, pre? Teka lang. Oo nga, mali ka Hindi doon. kita pagbaba. Tangin mo, Sinasayang mo yung CD kong bigay sa'yo, eh. Bobo ka, eh. Makro, ready, 1. Sagad. Kasi sa akin ng puto, binabidaw. Monster lot, pre. Monster lot. Lahat na mag-monster na kayo. Huwag na kayo magabol ng kalaban. Monster na. Jills, dikit ka nga, boy. Never tao magbabantay sa kanila, boy. Boss Chino. Dito ka boss Chino. Natapak sa left. Makro boss Chino. Yung knock mid manggagaling niya. Si Dr. Nels nandito sa mid, nag-RG pa. Saan man gagaling yung MP? Wala pa, hindi ko pa Left, nakikita. left ang Dito ako, gagaling. Left dito nyo. ako sa harap pre ah. Okay. Pababa na dyan, Dr. Nels, ha? Maluluwa na to. Ito, Nocturnal. FMP, ah. Ready, 1. FMP.
Left MP daw, left daw, left. Sa portal pa. Putang ina mo, kala ko naman pababa na. Gawa na muna. Nag-RG pa, nag-RG Defend pa. mo lang. Oh. Basag na muna pre, papatayin o basag na to. Okay Okay, na. Okay na. macro ko na. Namatay si Jills. Pareso nga kay Jules Boy. Okay na. Alex, may image siya, Alex. May image siya. Hindi pa rin MP ha. Okay, bitaw muna MH. Ito nga muna tayo sa baba. Right Nocturnals. Okay, dito tayo sa baba, boy. Dito lang. Ay, gago, hindi pala si Zita. Bag lang pala. Bumaba na, bumaba na. Tayo mo, Red Velvet, huwag ka lumabas. Halika, busan tayo, Pats. Boy, left. Madami ah. Okay. MH, party ka. Ako. Left lahat, SGMP. Macro, tara, 3. Silipin mo yung mid, ha? Left, 3, 2, 1, tara angat. Monster, monster. Monster na, Nocturnals ha. Answer nga daw muna, pre. Ready, 1. Okay, paubos Yung na. nag-1 na yan sa akin pre, nag-1 na yan sa akin. Ina nito mga to. Kala mo makakaisa pa kayo? Mga bobo. Okay, dito, macro. Bitin na MH ha. Uy, pro. Yun. Huwag mong patayin. Tangin naman, nagpapats ka eh. Huwag pats gago. Okay, bitaw MH lahat, boy. Ako. Macro ka, uy. Saan kayo pupunta? Abo ko, mapagbintangan ako nagdadami sa'yo ah. Nasa L yung MP pre ha. Well, Nasa L yung MP. Yan o. Inuna Nandun na yung Archer party pre. Hindi na yata tayo aabot. 45. Asan yung Nocturnals? Kaya ako magbabanta dito sa master nyo. Okay. 3 MH nga, boy. CD ako. Pati ka, Well. Live party. Uy, live. Ay gago, di ba ako? Tara angat. Wala akong patayin. Kaya nga taga-bantay eh. Monster, si Lona Pots. Sagad, ha? Sagad. Ready, 1. Gago ito, pre. Bitawan nyo to, uy. Ubusin natin pati Dog. Paubos, paubos. Ready, 1. Diba, ititrade ko. Ah, hindi kinano sila. No, cancel yung reso, boss kayo no. Okay, ready, 1. Pareso, sitaw, hindi. CD. Okay, paubos, pre. Nag-ride yung ano ah. Wala Nocturnals pre ha. Okay, bitaw MH lahat. Baka pa 3, yan dyan. Dito na, monster na. Tara, baba. Master. Baba na, boy. Baba na lahat. Baba na lahat. Isang kasabay party mo, lang to. brother? Tara, Ako, Kane. binuti sa puso ko. Padalawa na, dalawang party na. Okay, Kane. Sipakin, ha? Ready. 1. Sagad. Gago si Joel yun. May MP dun sa left ha. Bet, dito ka lang. Okay, macro. Harap sa left side, boy. Macro. Okay, bitay MH. 3, 2, 1, bitay MH. Lahat nung magkaka-press pre, telling nyo kay Kuljaja yan, ha? Sagad, sagad. Uy, patayin mo, titrade ko yan. Gek, Leo, tumira ka. Ang ina, last day mo Pang na. ilan mo, miss? Last day mo na. Ready, 1. Sayang, hindi ko napatay Top red. 11. Tipi na kay Kuljaja, pre. Telling na kay Kuljaja, boy. Wad, ano ka na boy. Tapos i-save mo dun sa ano boy. Tapos mag-save ka dun. Tangina, naka-offline naman yung Kuljaja, ah.